Situtu do hatangkon tu ho, sadari on do ho rap dohot ahu di Paradeiso. Lukas 23 ayat 43. Gantung do Tuhan Jesus di tongatonga ni dua halak parjahat na rap tarsilang dohot Ibana. Marjea, bursik ma halak na gantung di hau pinorsilang. Ai halak na tarsilang, halak na gantung di tongatonga ni langit dohot tano do i. Songon sada simbol do on naung ditulak tano on do na tarsilang i. Alai banua ginjang pe ndang olo manjalosa. Hape dipadomu Tuhanta do dirina dohot angka halak sisongon on. Jongjong do natorop i di toru ni silang i mangaleai, mangarehei na tarsilang i. On nama tingkina na parpudi di nasida laho pasombu tanggasna, laho mangarehei na tarsilang i. Di na mangarehei angka natorop i, gabe dohot do sahalak sian na tarsilang i mangaleai Tuhan Jesus. Didok ibana ma, "Ai ndada Kristus i Ho? Palua ma dirim nang dohot hami antong." Ndang tartuaphon ibana manang tu ise hosom dohot sogo ni rohana, ala ni hansit na tinaonna i. Gabe tu Tuhan Jesus na so marsala i do dituaphon. Alai anggo parjahat na sada nari mabiar do ibana. Ai didok ibana do, "Ndang dihabiari Ho Debata? Atik pe rap hona uhum hita, uhum na tigor do na tu hita. Alai anggo tu Ibana, ndang adong diula na so ture." Alai ndang holan i didok, martangiang do ibana tu Tuhanna na tarpajal di lambungna i. Didok do, "O Jesus, ingot ahu, ia dung sahat Ho tu harajaonMi." Partukaran dia do na masa di bagasan roha ni na tarsilang on? Nunga dibereng ibana Jesus. Nunga dibege hatana. Buka ma simalolongna, na Kristus do hape Jesus na tarpajal di lambungna i. Nunga diauhon tondina hasintongan ni na tarsurat di ginjang ni simanjujungna. Jesus do on raja ni Jahudi. Tutu ndang sude dope diantusi ibana. Alai on ma nuaeng tangkas diantusi. Jesus on na tarsilang di lambungkon, holan on do haporusanku. Di tangan ni Jesus on do taringot tu na masuk manang na so masuk tu paradeiso. Aha didok Tuhan Jesus mangalusi tangiang ni parjahat i? Sadari on do ho rap dohot ahu di paradeiso. Jala diondolhon Tuhan Jesus do bagabagana i, Ai didok do, situtu do hatangkon tu ho. Ndang targombarhon hata sonang ni pangkilalaan ni parjahat na muba roha i. Nuaeng, gantung di hau pinorsilang do ibana. Alai na masuk ma ibana tu paradeso. Inganan hasonangan i. Nuaeng dipasingkorsingkor na hansit do ibana di pardagingon nang di partondion. Alai satongkin nari daionna ma hinatonggi ni hatuaon di adopan ni Amana na di banua ginjang i. Songon parhitean sambingna ma silang i di ibana laho mandapothon inganan hasonangan i. Disi dibege ibana hata ni Tuhan i, tontu dame nama maringanan di bagasan rohana. Disi dibege ibana hata ni Tuhan i, nunga gabe lambok partinaononna i. Nunga benget ibana manaon na hansit i, paima ombushononna hosa apala parpudi. Ai nunga diranap ibana haulion dohot hasonangan di paradeso. Wakili parjahat na dua on do sude hajolmaon. Rap parjahat do hita sude. Alai manang na beha pe jahatmu, na boi do ho malua, asal ma dijangkon ho Jesus Kristus gabe sipalua ho. Ai ala ni ho do umbahen na pola durus mudarna na so marpipot i. Molo ndang dijangkon ho Jesus Kristus i gabe sipalua ho, ba ndang dapotan haluaon i ho. Diwakili siparjahat na dua on do sude hajolmaon. Malua manang ndang malua. Molo reheanmu jala leaonmu do Jesus i, songon parjahat na parjolo i, ba na manulak haluaon dohot hatuaon i do ho. Alai, molo diparhatopot ho do dosami, jala diauhon ho na tama, na tarsilang do ho ala ni pambahenanmu, pangido ma tu Tuhanta dohot roha na unduk, songon na pinangido ni parjahat na muba roha i. O Jesus, ingot ahu, ia dung sahat ho tu harajaonmi. Jaloonmu ma na pinangido ni roham. Parjahat, gantung pe ho nuaeng di hau naung mahiang i, di hau pinorsilang i. Alai adong do hape sada hau na asing tubu di paradeiso. I ma hau hangoluan i, na marparbuehon parbue sipanganon saleleng ni lelengna. Jala donganmu na tarsilang i do raja ni paradeiso i hape. Boanonna ma ho annon, ale pardosa na muba roha. Tahan ma satongkin nari. Molo ro annon angka sordadu i mangarosuhon holiholimi, laho paintophon hosami, boto ma, marosak pe dagingmu na gok dosa i, alai jaloonmu ma daging na pinarbadiaan, asa boi ho masuk tu inganan na badia i, di lambung ni Tuhanmu naung mangkophop.